Chun is tá go bh cóirde seo ónpiú marcha agus seo leabhar bheas agus nearna mé leabhar bheas le tamlín ach tá caran leabhar taobh le mai leaba agus cai mé fád ré leo agus gá mé leabhar bheas íana bhar. An leabhar a bheith gá bheascaing inniu ná an ceann seo atá faoi chlúdach álainn. Damhna agus dánta eile le Tomás Mac Síomóin tá clúdach na clúdach sin go híomhann ar fad. Agus is tóirge faoi chlúdach cruaig atá sé agus is leabhar an iasar fad atá an bísa alína sin go híomhann. Is tóca gur mó an cháil atá ar Tomás Mac Síomóin mar sé smaointeoir nó mar scríonar prós beidir fuair sé bás cúpla bliana hin is stoilm agus bhí comní ar sa Catalóin beidir. Hahan cuid dá fráslum, cuid eile den frás níor haintilum glóir den túirmíocht níor me chotóca sin lé. Ach, an cnús a gáir seo, bhain mé an soltas, tá sé sách thurg na bhach, seo seannach an úsach an is faoin rá seo. Idir 1965 agus 69 a scríomhach é, agus tháinig sé amach sa bhliain 1974. Tá beidir dahad dá nó mar dahad nó caige dá nó mar sin. Agus beidir bheith níos mó. Agus tá chuid is mó go garda go leor an ceann in éire nach chuúsigh Damhna sin éon ceannas foiide atá an agus tá meascáin de Ghearmánis agus de rudí éagsúla de charachtar éagsúla agus de ucail agus de neamhocail agus de rudí spéisiúla. Ach a ríist tá sé seo ar an bhiliocht is cruthaí atá léite gom sa gaige agus is thurg na bhí ar bhealach bháin. Tá cuid mhór den iliocht tá sí scríomh is tanga runta bheacht cinelí nach a thuaireach le fis tanga sin na nálaganach a starúla nó aber sibhne gelt nó mé sibhne nó an ceann eile le Diarmaid Johnson bhfuil sais guntacht nó buire be áirithe sa stíl nó sa tanga. Ach léigh me ceanháin I rélig Bloomsbury splank. Bhfuil tá agus bhí agus beg le chéile ginneach nó méad. Bhfuil níl agus ní raibh agus ní bheig le chéile rugach zécé. Dás go zécé ime an nó méad. Héis mion na chasacht nó gó húsig inal na batha ag crónán. Agus zécé Z-E-K-E cad é sin níl míad cínte. Tá sé sin ábhríonn riordánach an sin inal na batha ag crónán agus tá riordánachas le brath in áitina agsúla an. Agus sin beidir le léigh mé písín iad na fríide den dáin sin Damhna ag deire agus síoch. Cosín sé le se. Tá sé seo go má, tá sé seo éagsúil, tá sé thurg na bhacht, tá sé croch. Us, níl ar a chuis ar sa tráid ach ó idir stad. Gnó mars gnách, ní idir lúbíní, héan an sébhú idir lúbíní, átar be ar a chrúbíní héit mór idir lúbíní, cuit ach ar luas lasroch ó. Ibíonn sé wehu, ní panaméú. Tóiríiseach Yanni Gavarú Míne hir daman Shalom tá. Áirisin sin tá sin ísiltíir se be. Níl maninis ag zící sa se charachtar a hagans gon cínaríis. Gailan, Urdu, tanga, focail ar bit. Lauríonn dhíthe, dhíne agus D-A-O Oscar lúbíní TH/N dúin lúbíní I béir le focail ní higann sé bhfuil gaige go parlez-vous français sprechesi Deutsch parlate italiano haide brín gáil ciúnas carsún cimar có san meascáin tanga agus an sin léimid a rá quae CAO lu chean camóg S Oscar bracedi go béir de tá am do rá dána áire méid buile na fuine oige I gcuimin é nach leháin. I siúlta cail agus lehan. Of here den dams. O-B-H-H-I-A-R den dams. I of here de here gnó maras gnách tá taibh si é béidir bé éidir ar bhain chail tóig chuir ceiste báistí
agus spríonn sé le focail ar leathanach is féidir sin eiscint sin. Mar sin se hena gúsach seo lom is gur dechar teach ir ach má tá géirí filiocht thurgan na bhacht na gaige filiocht réalach na gaige bhling i seo leamh. Slán am ína chuirde.